Halleluiah, halleluiah. Pa, Tapa, Kha Siangtho kong muak hi cin ong zia lai ne khan ni thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Tunin Jesu hangah i ngah hamphatna thu thum pulak lai ding. Amen. Jesu ka theih manin, Jesu ka theih ka pil kiukiauna hi. Jesu ka up ka pil kiukiauna hi. Jesu ka neih maw, um ding, thei ding, um ding, nei ding maw. Kha nih thum, Jesu ka theih ka pil kiukiauna hi. Amen. Jesu ka theih ka pil kiukiauna hi. Amen. Jesu ka theih ka pil kiukiauna hi. Khut beng ziahziah. Jesu ka up. Kha nih thum. Jesu ka up ka pil kiukiauna hi. Amen. Jesu ka up ka pil kiukiauna hi. Amen. Jesu ka up ka pil kiukiauna hi. Khut beng ziahziah. Jesu ka neih. Kha nih thum. Jesu ka neih ka pil kiukiauna hi. Amen. Jesu ka neih ka pil kiukiauna hi. Amen. Jesu ka neih ka pil kiukiauna hi. Khut beng ziahziah ni ei le, lungdam ei, tuking ni ei le. A pil kiukiau khat tawh tukhawm kha ka men lungdam lua ing cin i nei a te tawh kiu photphot ni ei le. Amen. Thei ding, um ding, nei ding. Amen. Ronaldo in ah helicopter, kuhpai helicopter billion 160 man khawng lei hi ci khawng a i gengen hang a, ei ai lo i ci a. Ei a dia phattuamna mahmah om lo. Million tua zah man inn lei hi a ciang a, ei ai lo i ciang a phattuamna mahmah om lo. Tua mah bang a Jesu pen i theih mawk tawh kingah lo in um ding, nei ding. Halleluiah. Lungdam mahmah ing. Tuni-in ah hih lai munah Topa hoihna gen kha dingin ah ka nuntakna Topa in husan nang kawmin ah dam nang pian hih lai munah hong dingsak ahih manin tua Topa in minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Tua bek dom loin ah siaten amau i Satan hong khin ngiat ahih manin ah sia teng tungah zong ka lungdam mahmah hi. In ah nunga Sia Khai in ah, a ni bel tel nawn kengin nung deuh khat in ah tua ni 17 ni hunpi ding na hi maw ci-in ah ka mang a hia le, tak a le ci khat vei nih vei khawng ka message en kikkik in ah in ka lungdam peuhmah in a hun a nai guan tua nungkal Sani ni e. Sani ni pen siapan lang gen lian lo i ci a, Sia Khai in a mang khin a hiam? Ahih kei leh a koi dan ahi tam maw, ahi tak mai tam maw ci ka lungsim ah om kei in ah, a hua bulletin la kian nai lo i ciang a, la dong lian ngam lo in, ahi hang a siapan hong ho lian in ah, in Sia Tuan zong hong ho in ah, a bulletin at ding ci a. Tua pen sia teng ka kikup ngiat uh hi ci mawk ahi ve. Amen. Sia teng a li vua thukim ngiat hi mawk ahi ve. Tua ka zak cia bel tha ngah ngiat, lawp ngiat. Halleluiah. Amen. Sia teng tungah zong ka lungdam mahmah. Tua le tuni a kikhawm khempeuh le online pan a kikhawm khempeuh Topan a thakin thupha pia ngiat ta hen. Tuni i siksan zaw deuh ding, i thulu deuh dingin ah Isaiah 62na maw, a neu 5na. Bang hang hiam cih leh tangval in nungak khat a tenpih mah bangin nang hong lampa in nang hong tenpih ding a, zipipa mothaknu tungah a lungdam mah bangin nang tungah na Pasian lungdam ding hi. Amen. Khatvei sim lai ning, limtak na ngai un. Bang hang hiam cih leh tangval in nungak khat a tenpih mah bangin nang hong lampa in nang hong tenpih ding a, zipipa mothaknu tungah a lungdam mah bangin nang tungah na Pasian lungdam ding hi. Amen. I simkhiat Topa in a kammal a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Roma a lian 7 a neu 4na pen eite a hong sampa nasepna a man nei i suah theih nadingin sihna panin a kithokiksak Khrih tawh nupa hi uh teh ci hi ve. Halleluiah. I Topa Pasian in ah nupa kal, lawm kingaih kal le pa le tate kikal, nu le tate kikal tawh ama itna pen hong gengen, hong genteh, hong genteh in, ahi hang a taktak pen i tel theih nading hong gen bek hi in, Ama ngeina pen tua ki-itnate sang thuk zaw lai hi cih pen tunin kitelsak nuam ing. Amen. Hih Lai Siangtho pen na sim uh ciang no bang na lungsim vuah bang na phawk uh hiam thei lo. Kei bang, Sankokte i kiten lai-a siampi tua a hon ding cia a cih kei na phawk lai uh hia? Tununga ua Job tuangpite zong e hong nai lo nak phei sawm ven maw? Halleluiah. Hih kammal tungtawna thu gen ding hi maw cia, a thulu a bang hi le hoih ding hiam cia kei hong lungngai in tua tawh in ka ngah khit teh ci mai ni. Tukal teng tua khuapihte khat Kawlpi ah sang kahsuk kinah, tua le kum lang bang khit cia siate zong muang le lo dia. In zingsang thungen nang devotion ah nang hunap thungen neu cinah lawmpa zong kithawi pah. Oh halleluiah kuro. Oh halleluiah kuro. Oh halleluiah kuro. Seyo te mah sing. Kei hong hi lai-ah pen thugen ding cih mawk pen tua dan ka bat dih uh lo kai cia kei hong lawmte lakah a hawmsawn lai pah, a kisin kholkhol lai pah inah gengen e maw? In tua le ka ge kikumkum e ka lawm ziah Pa Hau Thang hehpihna na khut lam dih ve Tuang Bawipa. Pa Hau Thang tawh Pa Ci Zang tawh ko pathum an suai sem hinah a dang tampi thei keng ci ta kai ve. Nong ciaptehsak velval dinah lungdam mahmahna thu, nakpi nuamna thu cih pen a kammal dang tawh a gen ding leng Pasian heh nolh lohna hi mawk ai ve. Ka cih leh a denteh tawmkhat hong lungngai inah Pa Ci Zang kum phen. Tua leh Pasian hehdamna suak ve ci hong kum phen. Hoih si e ci. A denteh tawmkhat khitteh Pa Hau Thang in hong kum phei leulen. Tua leh Pasian nuihna ci vet ve. Ken kammal khat pen nakpi nuamna thu cih pen Pasian heh nolh lohna hi cih thulu ka ngot sawm pen tua ka lawmte tawh ka kikupna ah Pasian in Kha Siangtho na semin amau a thuk zaw tua kammal na na telsak hi mawk ai ve. Tua hi ciah tunin zong kei a gen ding pa bel ka gen nop danin zong gen lo, gen thei lo kha thei. Ahi hang ka deih danah a tut kei le zong note sungah Kha Siangtho in nakpi tang telsak ding cih pen um ngiat kai ve. Halleluiah. Khutbetna tawh Kha Siangtho muakin pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. I ngete hopih photphot nin. Na tungah Pasian heh nawn lo hi ci photphot ni. Halleluiah. Nakpi nuamna thu cih pen Pasian heh nolh lohna thu ahi ve. Pasian hehdamna ahi ve. Nang tungah Pasian nuizah dongin amah in hong it hi cih tel lecin bangzahtakin na suakta tam? Halleluiah. Tua thu pen tel cih tai telna dinah mongpat mahmah ni. Tawmkhat Lai Siangtho pen a tamsim hih pen a tamsim sim dinah a gen kikna tawmsak mahmah ding. Amen. A hang pen Lai Siangtho pen i ut ut a, kei thangah dan, kei deih dan, kei tel dan cia i gen mangmana tuni donga upna i ut UPC, Seven Day, RC ci a kat mangna tua hang ahi ve. Tua hi ciah Lai Siangtho gen lian ding. A Lai Siangtho tawh no na na lungngai ding. Amen. Tua thu kong sim ma-in ci zen ni. I tel mahmah ding a masa in ka deih pen Sia Mung pai lai-in ah, bang ahi a, monkey theory le cat theory i thei lai hia? Thei lai mate. Pasian hong itna bek bulphuh leng long lem khin lo, ei lampang pan zong Pasian it kik kul cih pen limtang gen khin. Tua leh nu le pa kua thupi zaw hia? A nia, i neu lai pen khat teitei tel ding sai ciang ngaihsun in. Dong ngam pak lo, i pa ana zel, i nu ana zel, en zel. Khat teitei tel ding sai. A nia thupi. Amen. I pa thupitna munah i pa amah thupi mahmah. I nu thupitna munah i nu ama munah a innsung nasepna thupi mahmah hi ve. Halleluiah. Tua mah bangin Lai Siangtho khiat dan nam nih om. Systematic theology le biblical theology ci-in ah nam nih om. Tua nam nih pen i tel theih pak nadingin ah gen ning in ah, biblical theology i cih tak ciangin ah Isaiah sungah i zak mun mahmah hi. Isaiah 14na pen a thulu na sim lecin Babylon kumpipa thu ahi ve. Ahi hang systematic theology ten Lai Siangtho mah tawh a etkak teh mangmuhna sung khawngah a sim teh vantungah kidona lianpi om a, tua vantung mi dawimangpa a kici, Pasian a langpangpa pen kikhesuk hi cihte tawh hoih taka a saikak takteh, aw, hih pen kumpipa bek a gen hi kei in, dawimangpa thu a gengen ahi ve maw ci a ki-um. Tua cianga Pharisee bangin ah, ka cih himhim peuhmah hoih kei nguai, ka cih kammal zang kei nin, calendar zong i lenda ci zan ni. Pharisee bang i lenda a ci uh ta hi ei. I lenda. I pawlpi, amen. Ei innkuan cih dan kammal zang uh ahi ve mau. Halleluiah. Kitel mate. Tun a taktakah tua i tel beh nadin gen lai leng, Topa Jesu zong maw, amau biblical theology bekbek tawh et uh cianga, hua pen khutsiampa tapa, hua pen amah a innkuanpih teng i theih hi lo hiam cia, khutsiampa hi lel lo hiam cia, tuni dongah amah up lo ai. Ang ei systematic theology tawh i tuai cianga, aw, hih pen tua kamsangten a na gen kholhkholh pen a tangthu tuah cia, ama i nasepnate tungtawn en um thei ve. Halleluiah. Tua cia systematic theology zong thupi maw, thupi lo? Biblical le i nu le pa a thupit mah bangah a ni a thupi. Amen. Tua hinah tua kong sim ding pen mah Paunak a lian 8na sung. Limtan na ngai vo maw? Nakpi taka Topan amah itna thuk tang telsak dih hi. Halleluiah. Hih a thulu na sim letin, pilna a hoihna le sauvei a kimanna ci. Inah hih kong sim manah i ciapteh mahmah ding kammal li khawng na lungsim uh na nguang khawl lem. Piangsak cih kammal kizang. Tua ciang inah hong bawl masak, hong sep masak pen cih kammal li vei kizang. Suak khin, om khin, om khin, suak khin cihteh hih leitung nate a om ma, tuate a pian man om khin ing cih kammal maw, om khin cih kammal li vei kizang. Bawl laitak, gentehnan hih tuipite a bawl laitak, tuate tuipi tuinakte a luan laitak cia, tua a lama sepsep laitakin hong kei om khin ing cih hih pilna an gen ahi ve. Tua pilna pen kua hiam cia tun a kan khia dih ta. Halleluiah. 22na pan sim ziau ning ei. Topan kei hong piangsak masa pena, ci pah ei, piangsak cih kammal kizang ei. Tangtawngah ama seplak pan a masa pen ka hi hi. Tangtawng pek lai-in kei hong bawl a, leitung a om ma-in hong bawl masak pen ka hi hi. Tuipite a om ma-in kei ka suak khin a, kei suah hunin luituite om nai lo hi. Mual liante a kibawl ma-in kei ka suak khin a, mual neute a kibawl ma pekin kei ka om khin ta hi. Leitung khempeuh a bawl ma, lei themkhat beek nangawn a bawl ma pekin kei ka om khin ta hi. Amah in vantung bawlin tuipi tuinakte a bawl laitak, tuipi tuinakte in ama cihna khengin a luan loh dingin, amah in vantungah vantung bawlin tuipi kimkotah vanpi mong ding a bawl laitak, amah in vantungah meite kipsakin tuipi tuinakte a bawl laitak, tuipi tuinak, tuipi tuite in ama cihna ban a khengin a luan loh dingin thu a piak laitakin ka om ma, leitung bulphi a phuh laitak kei ka om hi. Na geel siampa bangin amah tawh kikhawlin ci. Keimah pen ama lungdamna, a kua lungdamna cia? Amah. Amah. Tua ciamteh ni. Keimah pen ama lungdamna ka hi a ci. Hih lai kammal khat tawmkhat ka vat leng, nang pen ka it ka tapa na hi a, na tungah ka lungdam mahmah hi. Mel kikhelna mualah tua kammal kizang. Topa Jesu pen sihna panin, tui kiphum ah, tua tui kiphum khitteh vakhu a tuan laitak zong, nang pen ka it mahmah ka tapa hi teh ci. Van pan awging maw, tua lungsim ah koih pak ni. Na geel siampa bangin amah tawh kikhawlin, keimah pen nisimin ama lungdamna ka hi a, ama kiangah om nuamsa in leitungah ka lungdam a, mihingte lakah om nuam ka sa hi. Tate aw, tu-in ka thugen hong ngai unla, kong gen thute zui le uh cin, lungdamna na ngah ding uh hi. Hong kihilhte zui-in pilna ngah unla, thudon loin om mawk kei un. Ka thugenna a ngai, nisimin ka kong gei-ah omin, ka innah a ngak mipa in lungdamna ngah ding hi. Kei hong mu mi in nuntakna, nuntakna mu ci, nuntakna maw, pilna, tulaitak PhD buaih thuap li thuap nga ngah kei in, ahi hang tua pa pen vangam tung hi ci kuaman amah khan thei lo ve. Ahi hang nuntakna mu hi ci hih lai-ah. Ka thugenna a ngai, kei hong mu mi in nuntakna a mu hi a, Topa mai-ah maipha ngah, maipha ngah ci lai e. Ahi zongin kei hong mu lo mi in ci. Tua pilna a kici pen na muh kei leh ci tai. amah a kisusia hi a, kei hong mudah peuhmah a si nuam ahi hi, hong ci hi. Si nuam, sihna tawh kizomsak lian ahi pilna thu pen. Inah hih pen Kolose a lian 1, 24na zong, Khrist pen Pasian vangliatna le Pasian pilna hi ci, pilna hi. Tua lah a Khrist pen mah leh gen zaw sawp e. Khrist pen Pasian pilna le Pasian vangliatna hi ci. Kolose a lian 2 a neu 3na zong, Khrist pen Pasian pilna le a thuthuk khempeuh a kitheihtheih nading. Kua pilna e? Khrist pen Pasian pilna. Amen. Ok, tun khat sim lik kik ning ei. Thuciam Thakah, hih pen Thuciam Lui. Thuciam Thakah, Lai Siangtho pen a lui panah Thuciam Lui sungah a kigen teng mah, hih Thuciam Thakin amah a tihmat piuh toto, a kawn a kipsak toto ahi ve. Amen. Kolose a lian 1, 15na pan. Khrist pen a kimu thei lo Pasian lim hi a, a kipiangsak khempeuh lakah tapa upa pen ahi hi. A kipiangsak cih kammal kizang ve hih lai-ah. Tapa upa pen ahi hi. Vantung le leitungah a omna khempeuh, kha thu tawh kisai vangliatna, tote, mi ukte, aana neite a kipan, a kimu thei hi taleh, a kimu thei lo hi taleh, na khempeuh Pasian in amah zangin, kua zangin e? Amah, amah cih Khrist ahi ve. Amah zangin a piangsak in, leitunga kipan huih laka om khempeuh dongin Pasian in Khrist adingin amah mah zangin a piangsak hi. Na khempeuh khat beek a om ma-in amah om khinta a, amah tawh a kipawl manin, Jesu tawh hong it lo hi le i cih late hong, hih pan, hih kammalte pan a kiphuak ahi ve. Tuipite bei ding. Pasian tawh a kipawl man, Jesu tawh a kipawl mana hih nate a kip lai cihna maw, tua a gen pen. Amah tawh a kipawl manin na khempeuh ama mun sansanah hoihtakin a om thei hi. Na khempeuh, na khempeuh ah amah a lian pen ahi theih nadingin amah pen pawlpi ahi, ama pumpi lutang hi a, pawlpi nuntakna kipatna hi a, sihna panin a kithosak kik tapa cil ahi hi. Tua tapa in Pasian pianzia a kimin a neih nading Pasian mahmah in a sehsa ahi hi. Khutbeng Topa kammal pahtawi ni. Pasian pianzia a neih nading kuan seh cia le? Pasian mah in seh. Hih lai-ah theologian thukpi hi inah, min zong tangtakah a gen ngam loh thu khat hi. Kei pen ka pianthak cil inah lawmte vei lua ka hih man itna gupkhiatna thu gen ing. Ka lawmte in bang ci hiam cih leh, a min mah in zong gen pah ning in, Thawng Pu. Ka lawmteng tawh om dimdim ahi ve. Aman bang ci se hiam cih leh, ahi bang Pasian na khempeuh piangsak cia, hau mahmah cia. Tanu nei lo, tapa khat bek nei a le, tu hong soi fat sin. Ci ahi ve. Tua lai khawng bel i maisan teutau sam hi ven. No zong sam in a maw. Ahi hang tua dotna khauhte mah pen hong kidot cia pen hih dan thusimte Topan hilh hi mawk ahi ve. Halleluiah. A kipat cilin thu na om a, tua thu pen Pasian tawh om na, tua thu Pasian ahi hi. Pasian ci teh Pasian pen a kipiangsak, Jesu pen a kipiangsak hi zenzen in hi leh Pasian kici thei lo ding hi, ci a um pawlkhat om ahi ve. Tua pen gen ning. Jesu pen tua dan a lungdamna Johan lai-at pan tua dan a gen nuam hi zenzen leh, Johan a lian 3 a neu 16na bang ci ding? Pasian in tapa cih bang nei het lo ahih manin amah mah tapa in hong pai hi, cih khawng a kammal. Pasian taklam a tu hi cih khawngte a kammal, Lai Siangtho a bupi a i late i khel mang kul dia ve. Topan telsiamsak ta hen. President Joe Biden pen nunglam in ah Obama hun lai pen Vice President ahi ve maw? Amah khit teh kumpi a sem kua? Trump ahi ve. Ahi hang tu dong ciang en ei Trump ei al pawl in ah, buang mahmah keng, deih mahmah keng, kumpi in zong ngaihsun thei keng i cih hang a kingah dia? Kingah lo. Ama kumpi hihna pen kikipsak khin ahi cia, amah kumpi mah hi veve. Amen. Pawlkhat ten tua ahi ve. A kipiangsak ahi takin tua Pasian cihna a san ding uh pen sang zo lo ahi ve. Tua leh zan mah ah me kidem ah a ngah, a kikipsak khit ciang en i nial thei lai a, kinial thei lo. Tua leh hih Pasian ngiat in, Pasian pianzia a neih nading a teel a seh cih pen en i kankuat thei dia? Nang kankuat le kankuat loh tawh bangmah piang thei kenteh. A seh pan seh khin a cia Pasian mah i san ding pai ve. Amen. Halleluiah. Khut beng ni. Pasian takpi mihing bang hong pai i cih cih tua hi ve. Tua i tel theihna dia Lai Siangtho i cih pen maw, Pasian in na na mot at lo hi ei. Etsak kholhna, etsak kholhna tangthute a pai toto ahi ve. Piancil lian 41, a neu 42na ah, tua tham loin Faro in Joseph kiangah, kei pen Faro ka hi hi. Nangmah thukim loin Egypt ngam sungah, Egypt ngam sung khempeuh ah kuamah in a khut a khe nangawn uh lik lo ding uh hi, a ci hi. Faro tungah, Faro in ah Joseph tungah thuneihna a sungbuh khempeuh a ap khit teh, kumpi nang thu peuhmah piang kei, nang pen kumpi in sang keng ci-a i nial pongmawk hang ei sum lel ding. Kei pen a Faro hong hi sam ningin, ahi hang thuneihna khempeuh nang tung ngap ing. Tua pen Khrist etsakna hi aw. Joseph i cih pen Khrist pong a sawngkhol ahi ve. Halleluiah. Tuni-in ah tua Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Ciang a lamdang mahmah khat lai pen Golgotha cih a thei ngei tengin khut lam ni. Golgotha. Lutang guhmual. Golgotha. Mark a lian 15:12na bang, tua la lamdang ka sak mahmah pen maw, hih Golgotha cih pen nidanga tanglai a Goliath i lutang a kiphumna ci mawk ahi ve. Tua lai mun tektek mah ah Topa Jesu kikhailum ahi ve. Mawhna khempeuh kilhcip beisak tua munah. Halleluiah. Khanglui lai-a, tanglai-a tua Israel minam bup i gal pen a kihtan mahmah pen Goliath khat bek pen tua a lang a ngal khempeuh etsakna hi pah. David i zawhna pen Israel ngam bup i zawhna. Halleluiah. Jesu in singlamteh tungah ka mawhna khempeuh kilhcipin beisak ta hi, ci-a i up pen nang le kei khempeuh i suahtak nading hi zen ahi ve. Tua mun nangawnah na khempeuh a sis, ai-ah i up theihtheih nadinga na na paisak kholkhol hi vaw Pasian in. Khut bengin Topa pahtawi ni. David in ngal a zawh ciangin a ngam bup i zawhna suak hi. Jesu in mawhna khempeuh a beisak ciangin nang le kei mawhna a bei-in Topa in ciamteh hi. Khut beng Topa pahtawi ni. Tua ahih manin a kip, dena i gen Joseph te, Biden te pen gentehna hi a, i tel theih nadinga i genteh hi a. Tua mah bangin tuate pen Pasian in ei tungah thu hong gengen ahihna zong tunin Topa in telsak ta hen. Tua ahih manin tua tangtawng pek pana amah tawh a kikhawl dena la, dena pilna thu i genna, a nisimin amah tawh kikhawlin ama kiangah om nuam ka sa hi. Tua ahih manin Piancil sungah bawl ni cih kammal na kizang ahi ve, na thei uh hia? Pa khat bekin a si uh hi a khop lam kimu mahmah ahi ve tua lai-ah. Bawl ni cih kammal kizang. Tua hih leitung huih lak tuite nate uksak ni, thuneihna pia ni, bawl ni, bawl ni, bawl ni, ni cih kammal zang ahi ve. Mi khat bek kiho in ni cih kammal kizang thei lo. Topa thu zawn hopih ta hen. Tua Pasian pi to pen nang le kei hong gum ding pai hi zen ahi ve. Khangluite paunak thei nin, ei pei mihingte pen maw, lusel leng tawdawk, tawsel leng ludawk. Na thei uh hia? Na zang uh hia no? Ka neu lai zang ngei kai ve ken. Tua ka pin gen mun peuhmah, ei mihingte maw, lusel leng tawdawk, tawsel leng ludawk a cihte hi a maw? No, na zak ngei kei uh leh na kum uh naupang lai hi dia. Tua pen i pite pawl ngual, kei pite pawl ngual zia gen mun peuhmah. Mihingte pen tua dan hi lai ve. Thukham i cih khawng i zuih sawm tantan hanga bang tawh kibang hiam cih leh, aktui tang sawm khawng sam liahliah din a sawmna lian uih leh na kang veve dia. Kikang thei lo. Pai kul. Mihingte i hanciamna hoihna a kici khempeuh pen Pasian mai-ah belpuan sia bang. Pasian lungdamsak thei lo. Pasian hehna damsak thei lo. A damsak zo om lo. Pa Masian, a theiten khut lam ni, Pa Masian. Pawlpi luiten thei dih a ve maw? Pa Masian 2014 lai-ah hih lai-ah Thanksgiving lungdam kohna deihtaka kha biakpiakna pawi kilin. Tua lai munah Kha Siangtho in nakpi taka penglam tangthu tawh amah na hopih. Halleluiah. Topan hopih nopteh a khuang khawng zang i cih dan mah ban tangthu na zang ngei tungtawn khat khawng telsak ziau dih ahi ve. Tua pen Sani ni teh tecing pang kikin bang ci hiam cih leh ka thangah mahmah. Tu dong gupna thu lungdamna thu ka gen simah ka zat hi na. Penglamin ci nei ci. Tua a ci pen Sel in ah, a selna a pai leh en in ah, aw, ken zong mu mawk kai teh, min zong mun ci ci. Sel leuleu. Tua dan a tuah kawikawi tua a tawpna teh thu khat ngaihsun ta. Bangbang hi leh tui sungah hua suang nuai-ah deihtak phum phei leng lem pen in ci ci in ah, suang nuai-ah phum phei in ah tua a ci thoh khat pen cia va pai hi in ah, a nitak lam khawng cia tua suang nuai a ci sel a va et leh aman mu nawn lo. Aw, seihcha de, seihcha de. Ken zong mu nawn lo kai teh, kuaman mu nawn ken ci ei, ci hi ci mawk ai ve. Halleluiah. Nang le kei pen lu sel leng taw dawk, taw sel leng lu dawk i cianga, tua mawhna khempeuh hanga i Pa lungtang kisai in heh cihtakah heh, a hehna pen meikuang banga kikho zo lo zah dongah a heh takteh, tua Pa lungdamsak ding pen denah i gen pilna ahi, Jesu ahi, tangtawngah amah tawh a kikhawl den, a omkhawm den Pa bekin ama hehna, ama zia tel ai ve. Amen. Hong gen lai ning. Inn lam khawngah ko gual ciangciang khawn a kitom zukham a zulung ve kitom keite thei di ve. Tuate pen a kho zo khat om sen tua pen tel mahmah di ve. A it penpente ai maw? A it pen khat pai leh dai lian se ve tua a kitom kei pa khat pen maw? I Pasian zong ama hehna a kuang vengveng pen a it mahmah a tapa in ah kho zo bek ai ve. Halleluiah. Amen. Ken tha ngah lua ing. Tha na ngah uh hiam? Tua ciangah en vo. Lai Siangtho limtan na lungngai leu cin. Roma a lian 4-na, a neu 7-na le 8-na. Pasian in a mawhnate maisakin, a khelhnate a selcipsak. Kua la sel? Jesu pumpi tungah. Amen. Pasian in a mawhnate maisakin, a khelhnate a selcipsak mite thupha ngah ahi hi. Topa in a mawhnate a ciaptehsak loh mite thupha ngah hi. Amen. Ta inn tua zah a lamteh, pilna tua zah a neihteh, ta tua zah a neihteh, cih gen lo hi lai-ah. Pasian in na mawhna a selcipsak lam na theih nini, thupha sang na hih nini hi ziau. Amen. Tua ahih manin Kolose a lian 2 a neu 14-na ah, eite adingin a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh hong phiatsiangsakin, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. Khutbeng Topa pahtawi ni. I ngete a hopih nin. Lawm aw, na mawhna om nawn lo hi, kisuangsuang nawn ken cio. Halleluiah. Hih lai mun takah dena i gen tawm khat la kik vat ni in ah, Hebru a lian 1, a neu 1 pan 3-na bang ci hiam cih leh, a beisa hunah Pasian in kamsangte zangin i pupite tungah a lam tuamtuam tawh a khenkhenin thu na gen ngei zo hi. Ahi zongin tu hun nunung ciangin Pasian in a tapa zang, Pasian in na khempeuh a bawlin a zat. Na khempeuh a bawla a zat. Amen. Khatvei gen lai ning, na khempeuh a bawlin a zat. A tapa na khempeuh a luah dingin a seh hi lai ve. Na khempeuh a bawla zang. Tua khit teh na khempeuh a luah dinga seh. A tapa zangin eite tungah thu hong gen hi. Tua tapa in Pasian minthanna vang hong tangkhiasak a, Pasian lim taktak mah hong pua-in, mihingte a mawhna panun a siansak khit ciangin vanglianpipa Pasian taklamah a tu hi, ci. Halleluiah. Dena hih lai-ah kammal khat i lak kik ding ka deih pen, tua sawngpun, thawngpun, ka lawm thawngpun ah bang hang Pasian in a tapa neihsun a piak donga leitung mite a hong itna a hong lak cih. Tapa khat bekbek cih, a khat bek cih kammal in pen a Pasian a zawng dan suaksak i cia. Bangmah nei lo dan khat suaksak i cia. Tua hi ve, tua i tel loh pen. Amah a zawng cih bang hi lo, tapa dang a nei lo cih zong hi tuan lo in ah, a deihna pen na khempeuh a bawla a zat, a tawpna ah na khempeuh a luah dinga a seh. Na inn luah ding pa, na tapa khat bekbek na neih pen, na silate ahi kei leh na meltheih khat, tua Jabez ah ama tangin song va ke ve boih ci-in na sawl ngam dia. Tua a gen nuam ahi ve. Topan telsiamsak ta hen. Tapa khat bek cih a khenna Topan a thuk zawn hopih ta hen. Halleluiah. Amen. Tua tapa khat bek Pasian a lungdamsakpa pen tunin nang le kei mawhna, nisim i khelhnate zong, i hoih lohnate, i mawhnate a maisakpa pen tunin i Pa taklamah tung nge ta hi. Nang le kei mawhna taisa a khia den, Satan i cih pen i tel dia taisa kamlawtpa ahi ve. Job sung ahi khawng ahi zong, Zekhariah sung khawngah Pasian mite a sun a zan a mawhsakpa, Mangmuhna sungah zong Pasian mai-ah nang le kei mawhna pen taisa a na khia den, tua taisa a khia den pa pen tun i tel mahmah ding khat hi lai hong gen nuam ing. Bang tawh kibang hiam cih leh ama thuneihna peuhmah vantungah i Pa lungsim sung peuhmah kiciamteh thei nawn lo. Bang hiam cih leh nang le kei hong itpa, nang le kei tanga Sydney hong sepsakpa, ama taklamah tu gige ahih cianga online khawng pana zong nang le kei mawhna teng khawng at at in ah hua ten nuam ta leh submit thei lo. Bang hang hiam cih leh nang le kei nuntakna hong pia hong itpa a taklamah om gige hi ve. Halleluiah. Bang tawh kibang hiam cih leh hih lanin gen ning. Nunglam in ah vaikai ciau ah palik gilo mahmah khat om in ah, tua pa pen mi a paisuk a paito khualzin khempeuh sum lai cia a tawpna teh kitai in amah a za kia. A za a kiat hanga amah palik hi nawn lo ahih hanga a puanlui khawng bel nei lai dan ahi ve. Tua a puanlui pawlkhat tawh amah a din na ngen na na ding cecan pawlkhat ten thei lo ciangah a ngeina dana sum na pia. A yang ni khat ni teh a thei khat in pai in, "Eh nang, eh," a cih leh lawmpa pen a za kikhin thai cia tawdel liang a tai cia ve. Satan i cih pen tua dan a za kikhin thai sai ve. Pa mai-ah thuneihna peuhmah a man nei vet lo. Topan telsiamsak ta hen. Jesu hang hi zen ve tua pen. Amah eite tangah a thum dia. Sia Thawn in a gen theih zel, a kician mahmah pen. I Topa ngit dan zia pen. Tan 5 pen kum 5 ka phi ci. Zatek nu cin. A tan 5 kum 5, tan 5 kum 5 kah cih pen. A kah toto le tan 10 hi ta ven maw. A siapa tawh amah, a siapa bang sanga sang zawn, zawl hel khawng, nungak hel a, nitak khaw va pai zel dan ahi ve. Tua pen suna, a sang pana siapa na engsa a piak pen. A zawl hel nau pana la ciah hak ahi cianga. "Eh, Thawn, Thawn. Na engsa, na um huak bawl ve, bawl ve," a cih leh. "Sia, kei mut suak lua, nang na bawlsak o," cin amah lum ci ahi ve. Tua le a zingsang teh a siapan tua homework pen nitak a bawl khauhkhauh in, a zing teh a siapa man man pia. Jesu pen ei a dia tua dana ang sepsak ahi ve tun Pa taklamah. Khut bengin pahtawi ni. Na on zawh loh khempeuh, na sep zawh loh khempeuh ong sepsak pa ahi ve amah. Tua pen na up na zahzah, na kalsuan khiat ngam na zahzah, aman thangguan dih lel ahi ve. Topan a thuk zawn hopih ta hen. Tua ahih manin Rom ah a lian 8, 31 khawng pan i et takteh bang ci hiam cih leh, i Lai Siangtho kammal in zong cian tak ang gen lel ahi ve. Pasian in eite hong koppih peuh leh kua in eite hong zozo ding ahi hiam? Pasian in a Tapa nangawn sit loin eite khempeuh adingin hong pia khin ahih manin na dang khempeuh zong hong pia kawkan ding hi lo ahi hiam? Pasian in mawh lo hi ci-in a gen khitsa ahih manin Pasian teelsa, Jesu sisan tawh a teelsa nang le kei tungah Pasian in kua in mawhna guan thei nawn ding ahi hiam? Halleluiah. Topan a thuk zawn hopih ta hen. Na mawhna mai ta hi. Pasian in nang it hi. A Tapa nangawn tawh nang le kei hong zong hi. Amen. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua pen Pasian hehnot lohna thu, Pasian nuihna thu i cih tua ahi ve. Ho hoi. Halleluiah. Pasian pen Isaiah 54, 54, a neu 7 pan i et teh, tomno sung ci, nang kiang panin ka maitang ka sel a, ahi hangin hehpihna lianpi tawh nang kong sam kik ding hi. Hehluatna hangin nang kiang panin ka maitang ka sel a, ahi hangin tawntung itna kip tawh nang kong hehpih kik ding hi. Nangmah a hong honkhia Topa in ci hi. Bang hang hiam cih leh hih pen kei a dingin Noah hun mah tawh kibang hi. Noah tuite leitungah hong pai nawn lo ding hi ci-in ka kiciam mah bangin nang tungah heh nawn lo ding, nang hong tai nawn lo dingin ka kiciam hi. Halleluiah. A Pasian ngiat nang le kei tungah heh sawm nawn lo kiciam tentan ta zen. Kua sawl hi lo. Amah ngiatin nang it ai cia. Amen. Tua cia sawmna bang ci, mual liante kihemin mual neute a kin zongin nang kiang panin ka itna kipaikhia ngei lo ding hi. Halleluiah. Na nopsak nading ka thuciamte hong kin lo ding hi. Topa in ci hi, ci lai ve. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Nang hong it ngiat Jesu hi. Nang hong it ngiat Pasian hi. Halleluiah. Ama nuntakna tawh nang hong zong hi ngiat hi. Tua ve lungdam bawl, lungdam bawl kha. Christmas i cih tua ve. Christmas. Pasian hong piak letsong lian penpen i cih, vantung leitung na khempeuh a luah dinga a seh, na khempeuh a bawl a, a zatpa nang le kei a dinga. Bang hanga hong pai hiam cih leh dena i gen tawmkhat lak kik ni na. Hihte pawl pen i teltel sa i cianga ken a tua Adam hun khawng pana ken gen dendon nawn lo kai ve. In dena i gen aktui tang 10 kong gen keu thei di ve cin. Mihing pen taw sel leng lu dawk, lu sel leng taw dawk. Tua cianga i Topa Jesu pen vantungah Pasian ahi kim lai pen a kammal sung mahmah numei suan kici ngiat hi ven maw. Adam khaici pana a pai suksuk nang le kei dan hi lo amah. Ahi hang i tel dingah bang tawh kibang hiam cih leh, hiah ka Pu Kapte pawl, hiah Pa Paute pawl tel mahmah dih ve. Amau inn lamah Aizawl khauh cih khat om inah keu neu lai. Amau Kawlpi pana van, Manli khawng pa van pawto natna cin khua ciang. Tua pana kuli cinah khot sungah tangval hat pian pawlkhat cinah a van uh tuanci nai khawng, tuanci fai khawng, tuanci huan khawng. Ziah Pa Suan Liante pawl e. Lawmten, tangvalten pua ziahziah ve. Amau a nungah bek khat tawh pai. Tua pen, tua a van pua kankante i van hi lo. Ahi hang a van nei pen, a van nei pen ziah Pa Paute. Amau. Tunin nang le kei mawhna a kiciaptehna laibu phalpi khempeuh, vantungah a kiciamteh khempeuh pen Topa Jesu in kei tungah hong suan in ci zen ve. Halleluiah. Amau kiciam khin, amau kithukim khin tai cianga, tua cianga mihing le nang le kei mawhna tang dinga, a si dinga hong pai ding, hong pai kul ai cianga, tua cianga Hebru sungah bang ci, nganhing le khawhsa tawh biakna na deih kei a, nang kong biak nadingin pumpi khat nong vaihawmsak hi. Hih i Topa Jesu pen mihingte mawhna tangah a thuak dingah hong pai hi bekin, mihing sisan tawh a kizom suksuk a, Adam sisan a kihel hi lo. Amah pen tangtawng pek pa, Piancil pek pan na sim letin numei suan kici ve tua hanga. Numei suan in na lu hong sunim ding cia ngulpi tungah a hamsiat ekna tua hi ve. Tua cia tulaitaka i buaipih lunglung, natna satna cih a nengnengte khawng, zetna nengnengte khawng kihta kei vo. Bang tawh kibang hiam cih leh, ngulpi a lu a zan khit cianga tawmkhat, tua a lu a zan khit nak le zong dai dide le fa ve amah, pek lai se ven maw. Tua nengneng teng khawng he ei buaipih cihtak vet lo. Kei bang hih thu tel lua kai cianga, ni khat bang ka tapa i a Sian Van up cihta um lel kai cia, ka tapa Sian Van sang panang cia, biangna thei dih veu cin, hiah biang bawk. Kei zong Jesu min tawh dam zo, ha! Cinah sian suah ziahziah in, Jesu min tawh dam zo, ha, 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 ci neu ka cih leh, ka tapan, pa, kei nui sei lo. Hih lai na leng ci. A pi nak heh lua. Na pa a ci na ngei lo hinah, limtakin vei khat na phuphot leh. Tua ciang khualna tang nei paning hi. Ken a pam pan ngaihsunin, ken limtakin nat man hun ing nei o veng e. Hohoi! Nat man hun ding khawng a nei lo din Topan hehpih ta hen. Hih Lai Siangtho in a gen lungdamna thu taktak na sungah hong tun nak leh nuak man hun ding a om lo hi. Hei! Nuakna tha teng bei, lawpna tha kah. Amen. Kinuak zo lo hi vaw. Nuak ding khawng i ngaihsun zong a sungah tua engine pen khauh lo mahmah cia. kik, kai pai kik teitei ve. Halleluiah. Tua itna bek a veng lungdamsak, tua itna bek a veng thahatsak. I tel beh nadin ka gen nop khat, gen beh, gen suak beh vet ningin. Tu laitak mokhak a nei, ya, U Dal Bawkte thum nei hi ven maw. Ya, Donnu tawh, Sankok tawh, Mawinu tawh. Amau teng gentehnan, U Dal tenah hopih inah, tua ni ci appointment a lak loh hangah a inn khawng vuah. A ut ut uh a hawh in khat veivei bang keima upmawhsak pong inah a inn khawng vuah, a i khawng om uh leh, ai bang a inn khawng lei lo maw leh, amah a sum pe ngei cih lai lo. A i khawng bek lei zel ve uh leh hang ci. Bang a pai cia ki-innteeksak lua e amau. Hoi hoi. A khankhiatna uh inn ai cianga nang i tua an khing om inah tua lai cih khawng a man ngak man nawn lo. Bang hang a inn lui ai cianga amah zong ngam lele. Ta ngam lele. Tunin biakna sungah hong tungtangsak nget ta in Topan. Kei bang tu ciang Topa hehpihna tawh ka pianthak a kipan Sani ni thunget khawng kei tuni ciang siate thapia dana kei kingaihsun lo. Pawlpi nasem dan cih khawng kei kingaihsun loin Pasian tungah a lungdam ko ngeungau pai kai cia tuni dong kei tua pen innah meltheih vai khawnga, tanau vai khawnga belbawl ding khawng hong kituam cial velval ahi kei naka leh ken ka inn vai tuamtuamte khawng zong ka zi pai tuamtuamte khawng a dang a khinin Sani ni bang pai tantan kai ve. Tua pen ka sungtanna ka lungsimah Pasian hong itna tel lo mahmah kai cia kei siate a dana ken tuat lo. Nitakte zong zanvak khawng khangnote a dana i tuat loh ding thupi ahi ve. Khangnote tha va pia ni. Khangnote thapia dan khawng a na kituat leh khat veivei khangnote na sia luate khawng cih man kei leh tuate na tha nem pah di e. Dawng lian ding. Tua cianga na sungah Topan sungtan nopna lungsim tunin nguan ngiat ta hen. Halleluiah. Nuam ei, nuam ei, Topan a thuk zon telsak ngiat ta hen o. In Pasian pen hong kiciam ngiat hi mawk hi. Halleluiah. Heh sawm nawn lo hi. Pasian heh sawm nawn lo hi. Tua pen kisuangsuang nawn ken. Amen. I Sia Mung Tawng in tunung khat a gen ka thangah mahmah, hum se le hong gen khin ing, hong gen kik ling. Pasian hehpihna khawng om kei le maw nguai ci ve man. Khat veivei i ut loh hang zuau khawng i phuah a kul hun om hi ci. Kei zong Lai Siangtho sim tettet khat ka hih cianga ken zong ngai pah tite lel. Hih pan thu gen khelh sawm ta hi ci. Pang lian. Tua le bang gen hiat hiat hiam ci le, i case te khawng ngaihsun dih ve vua nguai ci ve man. Mi pawlkhatte bang ngalkapten buan ci, koi maw cia check theih lai lo. Ahi bangbang tua a khuapihte uh khat bang ci ve man. A mai kum sanga, a pa kum sanga amah uzaw ci. Tua cianga a officer te hong buai lua. Hih pen piang lo hi vua ci, hih mah hi ci, nial kaka lai ci sop. A tua bang pipi khawng a koi dana hih lai hih USA khawng tung thei hiam, tua pen lamdang sang ci ve. Thukham lian, nguai, thukham lian tawh Pasian in thu hong khen hileh, dena aktui tang 10 i gen ziau dana maw. Tun ei veng zong America tung khempeuh mi i kawk ngam nading themkhat zom lo hi. Hell a pai dih tai ve. Zuau fuak lomtang hi ve. Topa thuk zawn hopih ta hen. Tuaite Pasian mai i kisuan ding khat bek, i lah ding khat bek om lo a, Jesu hehpihna bek hi. Tua pen nakpi nuamna thu kici hi. Pasian heh nolh lohna thu kici hi. Pasian nuihna kici hi. Pasian hehdamna kici hi. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni. Dena i gensa mah bangin ah khat bek gen bek nuam lai ing ah, ei pen Philippi sungah bang ci hiam cih leh, Philippi a lian 3, 20 le 21na ah, vantung ngam mite hi hang ci ngiat maw, sawltak Paul in. Vantung pana a hong pai ding i Topa Jesu Khrist lawptakah a ngakte i hi hi. Amah in na khempeuh a bawl a, a zat na vangliatna mah tawh a ngin na lo, a ngin na lo, nang le kei pumpi pen ama a mah bang vangliatna pumpi tawh, vanglian pumpi tawh hong laihsak ding ni khat ni ciang. Halleluiah. Tua pen kamciam. Tua ahih manin tun nang le kei pen tua Jesu Gumpa, Honpa, Topa i san nak leh vantung ngam citizenship a ngah hi ta. I tel mahmah dingah Gupna thu khawng kigengen in, tentan khawng kipiapia in maw, kikai dendan in ah telham mahmah hi. Mi khat mawhna hangin ci ziau lel ahi ve. Nang le kei mihing a kici khempeuh pen Pasian in khat i mawhna bek a ciamteh ziau hi ve. Rom a lian 5 a neu 16na, Pasian letsong le mi khat mawhna a thahat zia kilamdang hi. Mawh, khelhna khat, khelhna bangzah? Khat. Ne ken cih khelhna hi ve a gen. Khelhna khat a om khit ciangin mawh hi ci-in thukhenna kipia a, ahi zongin a kilawm lo khelhna tampi tak a om khit ciangin ci lai. Khelhna tampi tak a cih pen a gen nop pen Adam pana a pai suksuk tuni dong cianga nang le kei mawhna khelhna tampi tak a om khit ciangin a kilawm lopi mah in dik hi cihna piak khong thupha a om hi. Mi khat bek mawhna hangin sihna in hong uk ahih leh mi khat mah ahi i Topa Jesu Khrist hangin nakpi takin a lian Pasian hehpihna le mihoih a sanna a ngah mite nungta in thahat zawkan ding uh hi. Amen. Tua hi a khelhna khat in mi khempeuh tungah thukhenna tungsak ahih mah bangin gamtatna hoih khat mah in mi khempeuh khahin nungtasak hi. Mi khat in thu a man lohna hangin mi tampi mimawh a suahsak mah bangin mi khat in thu a manna hangin mi tampi takin Pasian tawh kipawl theihna ngah ding uh hi. Khelhna a tam semsem theih nadingin thukham hong kipia hi. Ahi zongin tua thukham a omna munah Pasian hehpihna hong lian zawzel hi. Mawhna thahatin hong sihsak mah bangin Topa Jesu Khrist hangin Pasian hong hehpihna thahat zaw lai-a mihoih in hong sangin mihoih ci vo. Amen. Jesu gumpa honpa na san ni ni pen mihoih in hong sangin nuntak tawntungna sung a hong tunpih hi. Khutbeng Topa kammal pah. Vantung citizenship i ngahna pen tua hang ahi ve. Mihing khempeuhte mawhna pen i Pasian in khat bek i mawhna tawh hong genteh zo. Tua hi ciah kong gen nop bulpi tun hih lai gen ning ei. Hell hong paisak ding mawhna pen nidang in ah nam nih cinzan tua pen ka pianthak cil a tawmsa lua kai ve. Mawhna nam nih bang hiam cih leh luahsuk mawhna le uploh mawhna hi ci. Tun tel semsem ing. Na uploh man bekbek a hell pai ding hi zen ahi ve. A pammaih dan. Tua Jesu gumpa le honpa, Topa, tanpa ciang tui khawng i kiphumte Jesu gumpa, honpa, tanpa kici. Topa in sang ni tunin. Amen. Tui i kiphum ciang zong khat veivei bangci dia, a tuamtuam ngaihsutna ahi zong i vai tuamtuam tawh na kiphum zong om khanteh. Kei kudai zong ka lawmnu tawh ka kiten ding mana a hun cingta kei ahi cianga tui kiphum sate bek lethat ding ci ahi cianga kei zong a kiphum vat kai ve. Tua khit ciang kei piangthak pan. Ahi hang tuate phamawh masa kei. Tua a tuiphum pen a dih kai kei. Ahi hang a hang i tel ding thupi. Halleluiah. Topan telsak ngiat ta hen. Ka gen nop dan zong gen thei kisak kol kengin ahi hang a thu Topan telsak di cin lamen ing. Tua ahih manin tunin ei pen vantung gam, Jesu gumpa honpa na san ni ni vantung gam, vantung citizenship na ngah ni, tua pen nuntak tawntungna na kiciapteh ni. Bang tawh kibang hiam cih leh gen ning. Malaysia panin ah hih lai i pai dingte thei dih veu cin. A tuamtuam deih loh paihte khawng nei hi veng maw? Pawlkhat bang kei bang zat nai lo a lampi kal khawng ka zat ding cih khawng koih nei e. Leisa ang zang ngam nai lo. Zai e. Ang pawlkhat leuleu ciang deih nawn lo a ka paih mi khawng ka piak om e. Tunin Malaysia pana USA i len ding nangawn a ni a kitel hun hunin damdamin i deih loh pawlkhat omin puah toto in leikholh pawlkhat i neih mah bangin Jesu gumpa honpa na san taktak leh tun tu laitak Nu Lun Niang bang mai kum a dinga kum thak thungetna a dia vacation ka tel khon ci khutbena tawh pahtawi ni. Tua dana kiginkholh tuamtuam Topan neisak dia ve. Deih loh paih tuamtuam na theih loh kala nutsiat paih neuhneuh khawng om dia ve. Halleluiah. Kei zu le sa siatna zongsatna tampi tuamtuamte tun damdama nusia bek tham lo a, a tuamtuam kinusia to behbeh lai. Monster le no nangawn zong pen nusia pian ta kai ve. Nusia ta ding kai ve. Kinusia toto hi ei. Amen. Min Monster khawng, Note ciang na ngen Jesu a itna tawh nusia pianpian ta i leh, en zongsatna tuamtuamte nusia taktak leng hoih lo diam uh taw. Amen. Pasian deih loh bangte hiam cih pen tua Kha Siangtho i ngahte maw, damdam a tunin gen khin zo lo dih cia, tua a tu tho ah hong gen kai ve. Na sungah hong damdam a Topa in telsak lel din, na theih loh kal a bang tawh kibang dih hiam cih leh, sango ah a pai ding khat pen a tungah gentehna a puan sisan khawng bangin bang lo khawng nin le zong phamawh sa lo, bang hiam cih leh amah a pai nading pen sa khawng va go ding, denteh meh khawng bawl ding cia a nin beh dih lel ei cih pai ai ve. Ang tunin Jesu hangah midik mihoih cih na up taktak leh na theih loh kal a na sungah tua upna in nang pen siantho nopna, ama zia le tong tel nopna, amah tawh kalsuan khop nopna, nisim ah amah tawh nuntak khop nopna lungtang hong guan din, na theih loh kal a tua in damdam a pawlpi sungah Pasian min tawh kalsuanna hong sungtangsak din, na theih loh kal a. Halleluiah. Tuni bang kei hih lai thu ka genkhakna pen tua thu hang bekbek mah hi zen ei. Tua hehpihna thu hang bekbek mah hi zen ei. Amen. Tuni i siaten hih lai-ah thu gen a, amau thukim takah hong phalna pen ka sungah neih khat nei hi cih a tel man uh hi lel a um kai ve. Amen. Tua manin i theih lohna, i lamet ngam loh zah dongtan hong tun to zo pen tua itna bek hi. Tua tuni, tua itna tuni na sang nuam hiam? Halleluiah. Tuni a sang dingin na kinging ta hiam? Praise and worship team te hong kahto inla hehpihna tawh Zion zawl la cih i vekpi in dingto ni in maw. Zion zawl la cih i vekpi in sa ziahziah ni in ah. Tunin i kisap pen, i lunggulh lian pen in tua Jesu bek mah hi ta hen. Mary in ah vantungmi hopihna za in ah ama adingin khensat a haksa mahmah pen bang om hiam cih leh, thukham in amah awh hi. Bang hiam cih leh, amah zawl ngai zenzen leh a thukham vuah nu le pa mai-ah kai-a denlup theih hi. Nihna, a pasal in ma thei hi, tenpih nawn lo thei hi. Tua khensatna lianpi tak, aw nang cih bang hi ta hen Topa a cih takteh, a piah theih, a piahtana piang thei ding khempeuh Topa in tavuan la lel hi. Tua bek tham lo in tua Jesu a sung pan a suah takteh, ama i khan tawntung a thalawh zawh loh ding na hoih na manpha, mipilten ama tungah melah paknamtui, saladi paknamtui le khamte, ama i tuate pen bang, nam khat bang pen kum khat tawntung i thalawh a, i thalawh zawh loh ding zah dongah a manpha hi ci mawk ahi ve. Tua a manpha naten tunin i nuntakna hong sulzuih ding, na hoihna in kei hong nungzuih, na hoihna in kei nung a cih tuate ve. Halleluiah. Tua ahih manin tunin ah tua Jesu pen tunin Khrih tawh nupa na hi uh hi ci ngiat a, nupa kal thu tawh hong gente ahih manin tunin i lungsimah tua Jesu pen ka innkuan ading, keima mimal adingin tua itna hangin lungdam ing. Ahi zong tua itna hangin ah, aw, ka nuntakna a thakin ah itna tawh, tua itna tawh kalsuan nuam ing. Tua Jesu tawh kalsuan nuam ing. Ama khut lenin ama deih bang zui tenten nuam ing. Kei hanciamna tawh lah hi zo kei. Tua itna mah lunggulh ing a ci khensatna a nei om leh hih la i sak sunga a maizuan ding hi hang. I tate ading thu ngetsak ni, i innkuante ading thu ngetsak ni. A kikhel dinga tua Jesu Gumpa le Topa a sang dinga i deihsak a om leh tunin ki-ap khawm ding hang, thu ngen khawm ding hang. Halleluiah.